Ihum bolero ahem konglong ahiring tangrak pen thengpia rongalong ketong dera jok bang hini areng ahu keso. Borpathar Police Station ke parlo pinya da porphai keba pormalam ihum golaghat anat pen kewang bom ahut tobar khe no par pika jok bolero ahem konglong Borpathar anat kedam bom ahut hem konglong kate waradang mati steering kate war un ide da jok men thengpia rongalong tong dam derlo. Bonta kopai kimia jok bangso ahem konglong arlo ke do atum kichi kejang avelang. Bonta bang hini atum areng hu sunang lopusi bir tarib dunlong. Lapen bang hini apanta Borpathar medical alongsi sekelang jiapan ponlo. Halapu bolero registration number AS01 AG0653. Lapen birta ke tok bamahut anke bang hini apanta arong lapen konat ansi kedam jima klarda kalam chini dundelang. Lapen no namat bangso ahem konglong apan Borpathar police atumsi cepari deng ponlo. Bukajan pen Lawrence Lekte Lutiki News Karbi Anglong.